Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana wathanthatũ waku ũendee nesa. Ũmũnthĩ nĩ matukũ 10, mwei wa 12, mwaka wa 2022. Nĩenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo. Nĩũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka na kĩla kĩendee na ũkĩtĩka mũno mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Nĩ kavinda kaa mathaũ ma World Cup maendee, na yu oyu kĩwanzanĩ nĩ Morocco na Portugal. Nĩ ĩthaũ ya kũmantha nũũ ũla ũkũthi nthĩnĩ wa quarter finals. Nĩngũũtavya ũndũ ĩthaũ ĩsu ĩkwĩtha yĩthela katĩkatĩ wa maũsũngĩo angĩ maingĩ. Na yu twambe kwona amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ene nthĩ Kanyangi kũsiĩĩa ngalĩ ĩmwe ĩla mekwĩsilya ene ta metwaĩĩsye ũng'ei kĩsionĩ kĩu. MCA wa Kĩnanĩ Mathatanĩ kũthakya mũtalatala mbungenĩ wa kũtetheesya ala mekalaa na mamutha me mwanya. Francis Mwangangi na Stephen Mule kwenda amũika mevathane na mĩtuo mĩthũku ta mĩtwaano ya mũvaĩ ũmwe. Na twĩna livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa kĩsio kya Mbondonĩ kũya Makima kĩla kyoneaa mbua kwa atũi. Vilingi wa maũvoo. Nĩna ũthokya yu nĩũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ũnengelelye woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũnengelelya. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Ngomonĩ kĩla kĩ wodinĩ ya Kanyangi nĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui Rural kauntinĩ ya Kitui, na ala me na ũthatu mũnene nĩmavikĩie na kũkwata na kũsiĩa ngalĩ ĩmwe mũthemba wa Probox, na ĩla mamĩkwatie masaanĩ ma ũtukũ na mekwĩsilya ene ngalĩ ĩsu ta metwaĩĩsye ũng'ei wa mbũi mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kĩu. Kwĩanana na ene nthĩ aa nĩ kana ngalĩ isu syĩ ilĩ, vala ĩsu ĩngĩ ĩvonokie na esilĩlw'a asu na masemba maaĩa mũumbĩnĩ, na vala volisi kuma Kĩũsyanĩ matatie ũvetanga ngalĩ ĩsu ĩsiĩĩwe nĩ ene nthĩ, ĩndĩ kĩthito kyoo kyaema kũsyaa matunda. Onesmus Kyalo nũvikie kw'o na atũmbanĩsye livoti. Maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Kĩũsyanĩ kĩla kĩ Kitui Rural nĩmethĩwa na ĩvinda yũmũ kũtheesya ũthatu wa ene nthĩ na ala mesiĩte ngalĩ ĩmwe mũthemba wa Probox ĩla makwatie ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ ĩkũya mbũi mũsyĩnĩ ũmwe kĩsionĩ kya Ngomonĩ, Kanyangi. Kwĩanana na ene nthĩ aa meiweta ngalĩ ilĩ mũthemba wa Probox nĩsyo syĩtwaĩsye ũng'ei mũsyĩnĩ ũsu, vala kĩthito kyoo kya kũsiĩa ngalĩ isu kĩvikie na kũsiĩa ngalĩ ĩmwe, na ĩla ĩngĩ yaĩa mũumbĩnĩ yakwata lelũ wa kũthi Kavisũnĩ yumĩte Ngomonĩ ũtukũnĩ ũũ. Ene nthĩ aa ũthatu woo wumanĩte kĩla meũweta kana mũsyĩ ũla ũng'ei ũũ wĩtwaĩĩsw'e nũnavithũkĩwe ĩngĩ mwainĩ mũthelu, na mwaitũ wa mũsyĩ ũsu kwĩthwa e mũae vala ũkunĩkĩli wa kũmanya kĩkw'ũ kya mwaitũ ũsu ũendee. Ene nthĩ aa meiweta nĩmanyamaĩte vanene na kwa ĩvinda ĩasa kumana na ũvungũlu wa mũuo na ũng'ei na ũla ũendee kĩsionĩ kĩĩ, vala maweta ta mavoisye mbũi itatũ, na ila syĩsĩ no maalũkya vala ikomaa na kũthengeeswa ngalĩnĩ ithi, na ila maweta tasyo syĩtwaĩĩsya kĩko kĩĩ. Kĩsio kĩĩ kitũ kya Ngomonĩ kĩ na ĩvinda yaasa kĩ na mathĩna maingĩ mũno, nĩkwĩthĩwa ũndũ ũmwe, vaa area ya kwitũ nĩtũng'eawaa mbũi mũthenya ũla wĩ Imatano, tũasya mbũi mbaka syĩ nyũmba kwa andũ na syĩng'ewa, na vaingwa ũndũ o na ũmwe silikalĩ ĩtũtethasya naw'o. Na syumwa itatũ nthelu, ve mwaitũ ũnooiwe vano, na ũtukũ wa ũmũnthĩ nĩvookie andũ kwake ĩngĩ mooka ũkwata mbũi, mbũi itatũ, na ngalĩ Probox. Na ii Probox syĩ ilĩ. Na Probox isu ala me nasyo nĩmasembie. Na ithyĩ andũ ma Ngomonĩ twĩ na thĩna nĩkwĩthĩwa ũndũ ũmwe twĩ na security. Syĩndũ sitũ nĩsiũng'ewa. Andũ ma Ngomonĩ twĩ na amani na serikali ĩla twĩ nayo. Nĩkwĩthĩwa oyu, tĩkilya tĩtinda, mbũi nĩsiũng'ewa. Kweekwa, ngũkũ nĩsiũng'ewa. Andũ no mowaĩtwe. Na andũ no mowaĩtwe. Ĩtina wa ene nthĩ aa kũlika ngalĩnĩ ĩĩ na ĩla yũngamĩte Ngomonĩ nĩmeethĩa kĩvandĩ na license sya ũla ũkwĩsilw'a kwĩthĩa e na ngalĩ ĩĩ, na ila ikwonany'a umo wake umĩte ngalĩko sya Mwingĩ, vala ĩtina wa kũsemba na kũaĩa mũumbĩnĩ wesa kwĩyumĩlya kĩsesenĩ kya volisi kya Kĩũsyanĩ na kwĩkĩwa mbĩnĩ e na mũnyanyae ũla metwaĩĩsye kĩko kĩĩ, vala masiĩĩwa ũkunĩkĩli wa kũmantha ngalĩ ya kelĩ ĩla yaĩe mũumbĩnĩ ũyambĩĩsya. Twĩ na woo mwingĩ mũno vyũ. Emwe mwene kũng'ewa mbũi anowaiw'e o ĩso ĩ mbee, na andũ asu nĩmasyoka ĩngĩ o vaa moke mamũng'ee. Ngomonĩ twĩ na thĩna mwingĩ mũno vyũ. Nĩvanowaiw'e mũndũ ũngĩ o vano. Aya, o ũngĩ anoawa vano, twĩ na andũ kalivu atatũ taĩtye vano, maioawa. Na ta kũla simũ kwese ni, kwese kana ni chusia moka va, pingo ũtethyo tũkwata. Katũtavye, ithi tĩkata. Tĩkata. Twĩna thĩna mwingĩ mũno vyũ. Serikali, kwani pili ata? Twĩna thĩna mwingĩ mũno vyũ. Kũni tũkũlya serikali. Katika ngalĩ ĩno ĩpa, ĩno ĩpa, ũla ũneena yo, mwene ngalĩ nĩwĩsĩ, shuizi syonthe. Ĩũka kũno, we mwenyewe nĩwĩsĩ. Nĩtũkwenda ũmanya atĩ, yo kwa kwani ĩkovilagia, yo ĩ nĩ ĩlũng'e ya mbũi, mbũi nĩsyaie kũu kwitũ syathela vyũ. Esilĩlwa aa meisĩwa mũvaka wa kelĩ kyumwa twathi vala makwĩthĩwa mevikyw'a kotinĩ na kũsikatĩwa mavĩtyo ma kũtwaĩsya ũng'ei. Nĩ ũthatu wa ene nthĩ ma Ngomonĩ ĩla ĩ wodinĩ ya Kanyangi mayenda maofisa ma volisi o vamwe na ndongoi kũsũngĩa mokũlyo nĩkĩ ũvungũlu wa mũuo wĩthĩĩtwe wĩkathĩte isionĩ ii, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe amwe moo matiwa nĩ thayũ kumana na ũvungũlu wa mũuo. Nĩ livota vilingi wa maũvoo kuma Ngomonĩ ĩla ĩ Kanyangi Kitui Rural va kauntinĩ ya Kitui. Nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Ones, na twĩkwatye kana maovisa ma ũsesei ngalĩkonĩ ĩsu ya Ngomonĩ nĩ Kĩũsyanĩ Kanyangi nĩmekũvikĩĩa na kũkĩla na kũlika kũla kwĩ ene nthĩ na kũmanenga ũsesei ũndũ ũvaĩlĩte. Tũyuma kaunti namba 15 tũke kaunti namba 16. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi na mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩmaumanĩa vanene syĩko sya amũika kũlika mĩtuonĩ mĩthũku ta andũ ma mũvaĩ ũmwe kũtwaana, mĩtuo ĩla yĩendee na kwĩkathĩĩa mũno isionĩ kĩvathũkany'o. Ndongoi ii nĩsyaweta kana ve vata mũnene wa atongoi kũlikĩlĩĩla na kũtetea kana ka kamwana, nĩkwĩthĩwa ũito mũnene welekelw'e kananĩ ka kelĩtu. Ndongoi ii syaneenea kyathĩnĩ kya mboya kĩla kyakomania aũme na syana sya tũvĩsĩ mbee wa 3000 kuma ndayosisi ya Katoleki ya Masakũ ungu wa Bishop Norman Wambua Kĩng'oo, ũla nake aineena wamenda atongoi ma Ũkamba kũendeea kũneenany'a vamwe kwondũ wa kũtetea na kwaĩlya ĩlembeta ĩĩ ya Ũkamba. Moni Mũtĩsya nũvikie Komarok na yĩva nĩ ngewa yake. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya mboya na kĩla kĩkomanĩtye ũtalo mũnene wa aũme kuma ndayosisi ya Katoleki ya Masakũ, mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwatũmĩa ĩvuso yĩĩ kumanĩa syĩko ila syĩendee na ĩthĩwa isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, aiweta kana nĩ imwe syaĩle ũsianywa nasyo na ila syĩendee na ũlulutĩkya kĩthĩo kya Mũkamba na kũlikya andũ syĩkonĩ sya ũimũnĩ. Kĩĩ kyaneenewa nĩ atongoi aa kũĩkĩĩthya kana kana ka kavĩsĩ nĩ kasũvĩku, na vai maũndũ manaendeea na umĩla kũvĩngĩĩsa wĩana wa syana sya ivĩsĩ isionĩ syonthe. I can assure you, tĩkesa ĩthĩa organization registered within Machakos County, na ĩkwete ũlũ wa ngei, ĩkwete ũlũ wa lesbianism. Hey, tiũsukuma vaasa mũno. Hiyo tutajiregister hapa hapa, hakuna hiyo. Hiyo endeni mkafanye mahali ingine. Hapa Machakos, hapana. Hiyo hapana. Let's remain. Syana sya aũme ala mwĩ vava na mwĩ na aaĩthe menyu, you can bear me witness, you are not friends to your fathers, but you are friends to your mothers. Kavĩndũ kala ve nyinya, kaiwa, kaikũnangwa, kaivũwa. Kĩla ũkataũsya kĩĩtha kĩ kĩito, na mũitw'ĩka mwĩ enemies. So, nyie nenda kũũmĩĩsya aũme, atumĩa maitũ. Don't relent, ndũkaeke katavĩsye kyu kĩito. Imwana itumaa ndũũ na aaĩthe syakũa, syesa ĩthĩa kĩla kyatavaw'a kuma ĩkyo kĩĩ, o nasyo syasyaa aũme. Kwĩanana na mũyumbe wa Matũngũlũ Austin Mutinda Mule, nĩ kana syana sya eĩtu syĩthĩĩtwe inengwe mavinda maingĩ na kũendeea na ũtetewa, na kĩĩ kũvikĩĩa na syana sya ivĩsĩ nasyo kũlwa nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Na yu no nginya nayo mbaĩ ĩkosa mwolooto mweũ na kũĩkĩĩthya kana kĩla mwaka imwana sya ivĩsĩ nĩsyakunĩkĩlwa na maũndũ moo kũlũngwa, o ũndũ nasyo syana sya eĩtu syĩthĩĩtwe inengwe lainĩ wa mbee. I believe, with God blessing, we have had a long discussion about the girl child in the country of Kenya. They started with the girl child. Nao wanatusumbua saa hii kule bunge, two-third gender rule, waingie bunge wakiwa wengi. But the boy child for a long time has been forgotten. It is high time as a country we have a social discussion on how do we protect the boy child, because they are leaders and they will be the head of families in this country, and peaceful men, peaceful minds will have peaceful families and will have a peaceful Kenya. Mũnini wa ngavana nĩwaendeea na ũweta kana ũtonya kwĩthĩwa wĩ ũndũ wa ntheko na nthoni ethĩwa atongoi ma Ũkamba makasyaĩĩsya kĩthĩo kũendeea na kwelelũka na mĩtuo mĩthũku kuma nthĩ ingĩ kũendeea na ũtonyelelwa kũla kwĩ ene nthĩ ma Kenya, atongoi maloelye kĩla kĩtonya ũvĩngĩĩsa ene nthĩ. Kĩla mendekethya mũno nĩ vethĩwe vaitwĩwa mĩsako kana ũkunĩkĩli kũsimana na amũika ala maendee na ũtonyeleela mĩtuonĩ mĩthũku na kũtilanga mbya kana mĩi ĩla yendee na ũvanda mbeũ nthũku kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Family, ũndũ nĩsĩ, nĩ about a woman and a man. Ĩĩ, a man, man, woman, woman. Hapana. We are firm on that. Hiyo hapana. Even president of US came here and he came with that argument. And the President Uhuru said, "Remember, in Africa, that is not an issue to us. So let's not even discuss that one." Alimwambia ama hakumwambia, mheshimiwa? Alimwambia, yes. And even here, we are firm on that. It has never been an issue to us, and we don't want it to be an issue to us. Let it be as clear as such. Kanisa na taũme, tũvungũei metho sokonĩ ila tũĩ. Tũsisyei andũ ala meũka na mĩtuko ya mũthemba ũsu, chairman. Na mwakomana namo mũimbĩta, ngooka ta kĩvalo. Tũkue. Nũndũ twalea ũkua. Bishop, we don't have a youth. Kavindanĩ kau, Bishop Norman Wambua Kĩng'oo nĩweethĩiwe makũlya atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũthũkũma na ũmwe, na mũno mũno kũtetheanĩsya nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũtheu, mũno mũno ũsĩ wa Athi ũla ũendee na ũthokoana. Na akatupea Athi River hapa ipite. Si ni kweli? What is it now? What is it now? It's poison. Hiyo ndio Mungu alitupatia. It has been poisoned. Therefore, leaders of Ukambani, join hands. Make noise. And also put pressure to our leaders that that river is cleaned. It doesn't pass through here and poison us. All the leaders, wawe wanatoka Kitui, wawe wanatoka Machakos, this river is our artery. Maji hayo yangetumika vizuri, we could be growing enough food to feed ourselves. Na ĩndĩ syĩkalo imavanĩĩa kwĩkĩa kĩla mwaka syĩkwatĩw'a kũvĩndũa mũika wa yu na kwĩthĩwa wĩ waĩlu nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte. Mũtongoi TV kuma vaa Koma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni, na ĩndĩ nĩw'o kana ka kamwana onako kalilikanwe, na ĩndĩ kĩu Bishop waweta nĩ kya vata mũno atongoi ma Ũkamba makwatane kũthũkũma ĩmwe na kũĩkĩĩthya kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩyasonga na mbee na nĩkwethĩwa ta kũla kũngĩ. Na yu tũyuma kũu Masakũ tũthi ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũya kĩsoanĩ Mombasa. Kavinda kaa Kenya ĩkwatĩanĩe na nthĩ iingĩ kũlilikana mũthenya wa aki sya mwene nthĩ wa ĩvinda ya 75, makundi ma kũtetea aki sya ene nthĩ nĩmavikĩa na kwasya kana ve vata ene nthĩ makamanyĩw'a aki syoo na kwĩtetea. Makundi 16 ma kũtetea aki sya mwene nthĩ makomanĩte kũya kauntinĩ ya Mombasa nĩmaweta kana ũkunĩkĩli wĩonany'a andũ 1296 nĩmatiĩtwe nĩ thayũ kwĩsĩla nzĩa iteũmanyĩkana, na vala angĩ 244 maĩte kuma mwakanĩ wa 2007 kũvikĩĩa mwei wa 10 mwaka ũũ kwa nzĩa iteũmanyĩkana. Angelina Mose na ĩlivoti. Makundi 16 ma kũtetea haki sya mwene nthĩ matongoew'e nĩ Missing Voices Coalition nĩmakwatĩanĩa na nthĩ yonthe kũtanĩa mũthenya wa haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala maumbũla kana andũ vakuvĩ 1296 nĩmatiĩtwe nĩ thayũ kwa nzĩa kĩvathũkany'o, na angĩ 244 kwaa kwa nzĩa itakũeleeka. Ũkunĩkĩli ũla wawetwa kwĩthĩwa ne wa kuma mwakanĩ wa 2007 nginya mwaka ũũ wa 2022. Na hii siku tunaiadhimisha kwa sababu tunajaribu kuwahamasisha wananchi ya kwamba wao kama binadamu kuna haki ambazo wako nazo, na tunataka wajue ya kwamba ni jukumu lao kutetea haki zao, na ni jukumu pia la serikali kuheshimu haki za binadamu. Alexander Mbela, na ũla nĩ coordinator wa Missing Voices Coalition, nĩwakathĩĩa vanene mũvango wa silikalĩ wa kũvetanga kĩtengo kya volisi kya Special Service Unit nĩ kana kũolanga syĩko sya ene nthĩ kwaĩa mokonĩ ma volisi, vala ĩngĩ wumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩvikĩe kũthangaasya maovisaa ma volisi ala makũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte. Na tunaona saizi pia ya kwamba kuna mapolisi kadhaa kama wale wa SSU washapelekwa kotini. Kuna yule mwingine pia amepelekwa kotini, pia anafaa kurejeshwa kotini, wafunguliwe mashtaka. So kwa sasa mambo kama hayo ndo sisi tunataka tuseme ya kwamba sawa, hawa polisi ni ndugu zetu, ni wenzetu, lakini wakienda kuua mtu kimakosa, pia wao lazima wapitie ule ule mkono wa sheria ambao unafaa. Kwa sababu Kenya hii pale tulipo, watu wanafaa waishi kwa amani na si kuuawa kiholela. Ovisa wa kũkitana na maũndũ ma mbanga kuma ĩkundinĩ ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Muhuri, Francis Auma, nĩwamakũlya ene nthĩ maumanwe na mĩtuo ya kwĩyosea mĩao mokonĩ moo, vala waelesya kana nĩ mũisyo mũnene na kana nĩmaĩlĩte ũlivoti isesenĩ sya volisi nĩ kana matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao mavikĩĩe kwoswa. Imegeuka trend. Sasa tumeona kuwa raia wanachukua pia sheria mikononi mwao, na sisi kama mashirika tumenakili 19 bodies, watu 19 kipindi cha mwezi moja within Mombasa wameuawa, wamechomwa. Kwa hivyo tunaona pia sasa trend kama kuna inaction kwa polisi. It's like, nyinyi mnarekodi, mmekuwa mkitulaumu, sasa waache raia wachukue sheria mikononi mwao, which is wrong. Despite kuwa tuko na sheria, lazima sote tusimame kidete kama watetezi wa haki za kibinadamu na jamii, tusiue mtu, tuzingatie haki za kibinadamu. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ amwe ma atetei ma haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala menda silikalĩ ĩvikĩe kwĩkĩa malany'o me mwanya nĩ kana kũmina syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ. Lakini tusisahau kwamba huku chini pia wanawake wanakandamizwa na watoto kulawitiwa kiholela. Basi siku hizi kama siku hii ya leo ni wakati mwafaka ya kuweza kueleza jamii kwamba ni mwisho, kama mwenzangu alivyosema, lazima visa vya haki vya kibinadamu viweze kutiliwa maanani na jamii. Iwapo wataweza kumdhuru mwanamke, basi wamedhuru jamii nzima. Ikiwa wameweza kumdhuru mtoto wa kike na kumlawiti na kumfanyia jambo baya, basi wameweza kuidhuru haki za kibinadamu na mambo mengi katika jamii. So we are calling for accountability, ya kwamba unapofunga kikundi SSU, pia kuwe na wale ambao walikuwa wamepotea waregeshwe, kwa sababu leo tuko na familia zao hapa na wamekuja kuomba serikali, maanake tumealika viongozi wa kiserikali ili kuweza kusikia malalamishi yao. Mũthenya ũũ wa haki sya mwene nthĩ ũtanĩawa matukũ 10 mwainĩ ũũ wa Disemba kĩla mwaka. Kyelelo kĩnene kya mwaka ũũ ne kũĩkĩĩthya kana ve na ndaĩa, ũthasyo na haki kwa kĩla mwene nthĩ. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angie, na twĩsonga na mbee nthĩnĩ wa livoti tũkũmbanĩsye vaa yĩ mwanya nĩ kana nĩnĩsĩ oyu kĩla vandũ mbua nĩtonya kwĩtha yuĩte, ona kwĩthĩwa kana ona ethĩwa yuĩte mbua o nini. Ĩndĩ kwa ene nthĩ ma kĩsio kya Mbondoni kĩla kĩ Makĩma ũkamba wa Mwea, meweta mo mbua mamyonea kwa atũi yu mena myaka 3 mataketha kĩndũ mĩũndanĩ yoo. Ene nthĩ aa meweta kana ta makũnwa nĩ metho na mũisyo mũnene, ona kũvikĩĩa indo syoo ikatiwa nĩ thayũ kumana na nzaa, na yu meenda silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ na kũmatetheesya na lĩu na ĩndĩ yĩmenzĩa ndovoi. Ben Mũsaũ nĩwatũmbanĩsya kĩlungu kĩ mwanya kĩla ũkĩvatĩsĩte mbua ya kyendi, na ĩndĩ katũsyaĩĩsye. Maisye wonany'o wa mbua nĩ matu. Ĩndĩ ũu ti w'o kwa ekali ma kĩsio kya Mbondoni Makĩma. Ũtũinĩ wa Kathũĩanĩ Mbondoni twĩkomana na Angela Mũnaa mũsyĩnĩ kwake aendee na kũmbanĩsya syana syake lĩu wa saa 7, vala ũkũelesya mũtũĩle ta wĩthĩĩtwe wĩ mũmũ kumana na nzaa na mũnyao ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa kĩsionĩ kĩĩ, vala ũkũweta ta wavikĩĩie na kũvanda lĩu wake waema kũmea na ũla wameie wavikĩĩa na kũma. Ĩla twoonie kwĩna ndalili ya mbua, nĩtwambĩĩie kwĩyũmbany'a tũvande. Na tweeyũmbany'a twene atĩ kwĩna ndalili ya mbua, nĩtwavandie mbeũ ila twaĩ nasyo. Na mbua nĩyauie kaũnyenyeũ kala kataatonya kũmesya, syamea naĩ na syooma. Ona mĩtĩ ndyaatonya kwĩtha na matũ, ona mbaka indo iina kyaũya. Yu twĩ na maũmũ nũndũ wa mathĩna asu ma atĩ kana tũina kyaũya, kĩw'ũ nĩ thĩna, ona mbaka mbeũ ĩla twaĩ nayo nĩtwavandie. Mũtũĩle wa kĩla mũthenya nĩwĩthaa wĩ mũmũ mũno, nũndũ ti lasima ũkwate kyaũya. Nĩũthĩnĩkaa mũno ũyĩsa ũtw'ĩka nũkwata kyaũya, ona kwa mũndũ wĩ na vinya tondũ wa mawĩa maionekaa mũndũ ũtonya ũtethya. Kĩla mũthenya Angela nũkũweta ta ũkwĩkala na wĩkwatyo wa atĩ kana mbua nĩkwĩsa kua na thayũ kũsenzya. Nĩ na wĩkwatyo mũthenya ũla mbua ĩkaua, nĩtũkatonya kũvanda. Ngai atũnengete vinya na yaua, nĩtũkatonya kũketha nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwata mbee kya kũsomethya syana na kya kũinenga itonye kũya. Twĩ na thĩna wa mbua. Mbua nĩnyivĩte mũno kũũ kwitũ. Mũsimu ũũ tũinakwata mbua ona nini. Nthĩnĩ wa myaka ĩtatũ ĩnavĩtũkie, kũyĩthĩtwe kwĩ na mbua, twĩthĩtwe twĩ na ngetha. Na nĩtũnavandie mũũnda too ũũ nĩ naw'o wakwa, nĩ wa eka ta 5. Nĩneekĩie mbemba vo, neekĩa ndengũ, neekĩa kĩla kĩndũ. Nalika ngarama nene mũno. Na nalika ngarama ona ya kũĩma. Lakini ona nĩkĩte ũu w'onthe, kwaema kua. Kwoou lĩu ũsu nĩnavandie, ũla nũnameie ũmwe na ũngĩ wooma. Kwoou vai kĩndũ neteele kũkwata. Nyie na ala angĩ matũthengee, ona kĩsio kĩĩ kyonthe, ala tũtwaanĩte namo onthe, ali no ĩno, maina ngetha mekwata. Mategemeaa ngetha ya ũĩminĩ na ũĩthi woo wa indo. Indo iina kyaũya, nĩsiendee na ũkw'a, nosyo tũtesaa tũkawa kyaũya. Iiteka nũndũ nĩ siina vinya. Kwoou twĩkũlasya silikalĩ ĩtũnenge kya kũya, ĩtũmanthĩe onembwe nĩ mwolyo, matũete. Na kwa ĩvinda yĩasa nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na ũnyivu wa mbua kĩsionĩ kĩĩ kya Mbondonĩ, kĩla kĩkyangĩte kwĩthĩwa na kũma kwingĩ, ũkethĩa indo sitũ nĩsiũkw'a nũndũ wa kũkosa mbua. Ĩla kũũ kwakosa mbua nĩkwĩthĩawa na thĩna ũsu mwingĩ wa lĩu wa indo, ona lĩu wa andũ, ũkesa ĩthĩa no thĩna. Waema ũthi ũthũkũma kĩnyala, wĩsaa kwĩthĩa kwĩna thĩna mwingĩ vyũ wa lĩu, ona syana kũsoma, tondũ kaingĩ tũtegemeaa ũĩmi. Ũkesa kwĩthĩa waketha nĩwatwa ngunia ta itano, thanthatũ, ũkaĩva fees sukulu. Kwoou nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ vaa kĩsionĩ kĩĩ kya Mbondonĩ Makĩma. Na no twĩmbwaa na matumaini nĩ kwĩkua, ũkesa ĩthĩa no twona matu ma mbua makoka makatwathũkĩa kũkaua ngalĩko ingĩ. Moke o kũũ, moke matwĩkĩĩe kĩw'ũ, nĩmatwathĩte kĩw'ũ o ĩvinda yĩasa. Anasiasa maikũna siasa kũũ, nĩmatwathaa o kĩw'ũ kwa ĩvinda yĩasa, na nĩtwĩmbwaa o tweteele, kwoou nĩtũũvoya matũsyaisye masilai o maitũ, matwĩkĩĩe kĩw'ũ. Ĩngĩ no ngũvoya matũtonyee ndovoi, apart from kũetewa kĩw'ũ kya River Tana, matũtonyee o ndovoi wĩse kwĩthĩa andũ aa kũma yũũ no maithi kũuta kĩw'ũ, tondũ wĩsaa ĩthĩa andũ aingĩ akũũ matiiwe mĩsyĩnĩ me oka. Joseph Kĩtheka nũkũelesya ta ũvikĩĩte na kwasya indo syake kumana na nzaa ĩno. Nĩnaĩthasya, lakini syakwa nithelete vyũ. Natyaĩte mbũi itatũ, o nasyo syĩ thĩna nũndũ kũi lĩu wasyo nesa. Ng'ombe nĩ nthelu, nĩ nzaa, na tongosa wa syawaa nũndũ wa kwaĩwa kyoya iikw'a. Andũ ala akũũ kĩsionĩ kĩĩ nĩmethĩĩtwe makũnĩkĩte nĩ yũa, na vala makũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũmeetaana na nzaa ĩno na ĩla ĩmakũnũĩe metho. Maisa kote, isi kote isu ũndũ mandete kote kũmantha ũndũ tĩkĩte Ngai tĩkaĩwe. Yu thĩna ũla wĩ kũũ kote o wa mbua. Ĩla kwaua, tĩyĩthaa na thĩna mwingĩ. Ĩndĩ yu kũi mbua, kũi nyeki yĩĩwa nĩ indo, nĩsyo itũtethasya ĩla kwĩ na nzaa. Kũi kyaũ, ng'ombe ikaũthi ivalũka, mbũi nĩw'o ikwie. Ko nĩsĩ tĩĩka ata? Tĩtethaw'a nĩ mbua. Yu silikalĩ tyoyosũa ĩthe waitũ. Tyoyo ĩtonya ũtũmanya ũndũ nĩũtwĩka. Tũnengwe lĩu. Atĩ imanthĩwe ũtethyo ũngĩ, yu mbesa ila sya andũ akũũ nyie takwa ndyaaosa. Wona ose tu sya andũ akũũ, tyo neetethya o silikalĩ ĩnengwe kĩla ĩkũne. Itonya kĩvalũa, nyie nĩthiawa vu na andũ maithi manyanyanĩ. Numasya vakwa ndekĩawa na aka mwana wa ĩla mũndũ wathi vathi ona kĩvalũa akambĩkĩa. Nĩumya vathi. Wathi walũlũĩka kũya mwana wawe ũkanenga kakũmi. Yuyu kwa kĩlungu kya imela itano, ekali aa ma Mbondoni mayĩthĩĩtwe maikũsĩĩa ngetha, na kĩtuminĩ ta kĩu ĩkũmbĩ ta yĩĩ yĩkavikĩĩa kwasya wĩa wayo. Kĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa Mbondoni Makema, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Aya, isu nĩ sya kũya Mbondoni, Ũkamba wa Mwea nĩwayonea ũndũ motemwa nĩ mbua, masyasya mbua yĩkĩla yĩthi kwa atũi. Kĩsio kyoo kĩĩtua kĩte na mbua. Oyu mbua nĩendee na kua isionĩ mbingĩ, ĩndĩ kĩsionĩ kyoo vai na mbua. Ve andũ amwe maũkũlya, "Kyu nĩ kyaũ?" Neew'a kĩveti kĩu kya mwiso kyaneena kyakũlya, ĩndĩ mekĩte Ngai ata? Twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nĩũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Mũkamba aisye, ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya-ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inyanga switi nye nakwĩa ona ngakulumany'a ona ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Ĩ? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Ndĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na a maku kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e ĩvu yĩyamba unguru unguru. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasee na nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nĩthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũũ kana kaa kenda andĩkĩwe cheki. Oyu. O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke, mauta ma ng'ombe, yes, ũsũũ wekie, ivo vau, na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ nĩendee na kũũmanyĩthya, na ndambĩte ũsonga na mbee nĩ kana timu wa nthĩ ya Morocco nĩwavikie na kwĩkatĩa tikiti wa kũthaũka semi-finals sya mathaũ ma kũsindany'a kĩkombe kya nthĩ syonthe kana World Cup, mathaũ ala maendee kũya Qatar, na ĩndĩ mavikia na kũtitia timu wa Portugal mbao 1 kwa mũlũtũ. Kwoou Cristiano Ronaldo nĩwenũka na ĩndĩ atia mathaũ asu ma World Cup. Twĩsonga na mbee nĩ kana kavindanĩ kaa twelekele sikũkũ ya ĩsyawa ya Yesũ na mwaka mweũ, syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati na ila ndiwa nĩsyatethekaa na syĩndũ sya sikũkũ kuma kwĩ kanisa wa PCEA mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Aineena kavinda kala watongoesya ĩseso yĩĩ mũsyĩnĩ wa ũsũvĩa syana wa Tumaini, na ũla wĩ ungu wa kanisa ũũ, ovisa mũnene wa maũndũ ma mĩvango na ũthũkũmi Judy John nĩwasya kana kĩeleelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku na ũsesei kwa amanyĩw'a kavindanĩ kaa me mĩsyĩnĩ, ũndũ ũmwe na kũmanenga sikũkũ ya Kĩsimisi, mũvango ũla wakwatwa mbau nĩ amanyĩw'a na syana ila itethekeaa kana mũsyĩnĩ ũyũ. Kennedy Mũlinge na ĩlivoti. Kũu mĩsyĩ mingĩ yĩendee na kũvoya kumana na ĩvyũvĩ ya nzaa ĩla ĩnĩkumbĩlĩte isio mbingĩ sya vaa Kenya. Mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe isionĩ sya Kibwezi na syana ndiwa sya mũsyĩ wa Tumaini Care, ũla wĩthĩawa ungu wa kanisa wa PCEA Kibwezi, nĩmatetheka na lĩu ta nzĩa nene ya kũtanĩa sikũkũ ya Christmas kwĩ tene. Asyai ala matetheka maiwete ta mbĩĩte yĩũmatetheesya kũmathĩnũkya nzaa kavindanĩ kaa amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ kwa ĩvinga ya myei ĩlĩ. Mi nashukuru hii program kwa sababu inanisaidia mara mingi. Kama saa hii watoto wako nyumbani wanahitaji chakula, hatukuwa nacho, lakini sasa tumepata. Mi nashukuru Mungu kwa kunichagua kuwa mmoja wa kupewa hii chakula. Tunashukuru sana kwa sababu watoto si wako nyumbani. Sasa watakula na tutawalea vyema. Inatusaidia sana. Hata wanatusaidia, wanatupea mbuzi ili tuende tuchunge, ili tukipatwa na shida tuuze. Hata kuku wanatupea. Asyai aa angĩ mayonany'a mũĩkĩĩo yĩta ĩtambya nene ya kũsiĩĩa amanyĩw'a moo kwĩkony'a na maũndũ matonya kũmanangĩa mĩtuo kavindanĩ kaa me o mĩsyĩnĩ. Hii itatusaidia watoto wasiwe wanarandaranda kwa sababu ya chakula. Kwa sababu kuna chakula itawasaidia kidogo, na sisi tutaongezea mahali pengine, kwa sababu hii haiwezi tosha hii miezi 2 wanafunga, lakini itatusaidia na tunashukuru. Ovisa mũnene wa maũndũ ma mĩvango na ũthũkũmi nthĩnĩ wa mawĩkalo aa ma kũsũvĩa syana ndiwa ma Tumaini, Judy John, aiweta ĩĩ ta nzĩa nene ya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ũsesei kavindanĩ kala me mĩsyĩnĩ, na ĩngĩ ta nzĩa ya kũtanĩa sikũkũ na amanyĩw'a aa vamwe na asyai moo. It's our day where we normally celebrate annually per year, na tunasaidia our children ambao wako within Kibwezi East and West, ambao ni total orphan, na wanasaidika especially this time kuko na njaa na hakuna chakula. So kama mradi tumechukua nafasi hii ya kuwasaidia na kuwapea chakula wapate kusherekea kama wale wengine. na tunatumaini kuwa the program itaendelea, na with the time we'll reach more and more, even beyond Kibwezi area. Amwe ma amanyĩw'a ala matethekete walany'onĩ ũũ wa Tumaini kwa kũkwata kĩsomo maikwata mbau ũkĩwa ũũ. We as orphans, most of us hawezi afford some of the foods. So the organization saw it well that apart from just sponsoring us, they also saw it good that we celebrate together during Christmas. So that is why we saw it good that as a beneficiary, it's also good that we come and motivate others. For touching hearts, especially in this time of problems and economic problems being experienced in Kenya. In support of education, it is good. Education is the key to change. Ken Mulinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nĩ mũvea Ken, na ĩndĩ ũla ũnaĩ minista mũveanĩ wa ita Eugene Wamalwa, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta kũnengane mawĩa na kyendi. Ayenda ngwatanĩo ya mawokili LSK ĩvikie na kũthi kotinĩ na kũleana na ũndũ ũũ. Wamalwa easya no mbaĩ nini ikwatie myanya silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. So if you give two in a classroom of 52, 13 each, how many are those? There are 26, isn't it? 26 out of 52, what percentage is that? It's 50%. Then you leave the rest to share the remaining packet. There are those who are going to miss, and I know quite a number missed, but the Law Society spoke for them, and they said, "This is a country of many communities. In seeking our unity in our diversity, we must be fair that we cannot give half of our civil service opportunities to two communities and leave the rest." And you cannot have some leaders in that government actually going to boast about it to their communities that, "Look what we have brought you, and we have more coming," when the rest are not getting anything. It's like adding insult to injury. And we want the Law Society of Kenya to continue speaking against such ills and fighting for a more inclusive Kenya, a more just Kenya, a more equitable Kenya, where no one is discriminated against and all Kenyans are able to enjoy the full protection of the law. And that is what, when we are talking about the rule of law, we should really practice it, not just preach it and not practice it. Mũka wa mũnini wa President Mwandu, Dorcas Rigathi, nĩwakũlya ũkanga ũsũvĩwe ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa syũmbe ila syĩkalaa kĩw'ũnĩ. Dorcas easya, kũlea kũsũvĩa ũkanga nĩ mũisyo nũndũ ũthwii ũla umaa ũkanganĩ ũyĩsa ũkwatĩkana. Aineenea kũya Luanda, nthĩ ya Angola, Dorcas ĩngĩ nũwetie kana Kenya yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩĩthya mbũsĩ ta Nairobi River nĩsyathew'a. Joseph Kĩtheka na ĩlivoti. Mũka wa mũnini wa President Mwandu, Dorcas Gachagua, nĩwaumya wĩto kwa nthĩ ila syĩ ungu wa ĩlembeta ya Caribbeans na Pacific State kũkunĩkĩla mũno maũndũ ma ũthwii wa ũkanganĩ kana blue economy, o ũndũ ũmwe na wanangĩko wa mawĩthyũlũlũko ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya waĩlu wa ũthwii ũũ wa ũkanganĩ. Aineenea kũya Luanda, nthĩ ya Angola, kavindanĩ kala etambũkĩte ũmbanonĩ ũũ, Dorcas nũwetie kana ũthwii ũũ wa ũkanganĩ nũelesya vanene maũndũ ma ũkwati wa mawĩa kũla kwĩ amwaitũ aingĩ na kũete lĩu mesanĩ, vala ũwetie mĩsyĩ mingĩ ta ĩilaa lĩu mesanĩ kumana na kũtwaĩw'a kwa maũndũ ma ũtei wa makũyũ, o ũndũ ũmwe na viasala wa kũtembesya syĩndũ ta mĩio na malĩ ĩngĩ kwĩsĩla ũkanganĩ. Over 90% of the African imports and exports are transported by sea. We are in every way a blue continent. The blue economy represents the greatest opportunity to diversify our economies, reduce poverty, address the food security, create employment, and achieve sustainable development. Ĩngĩ, Mwandu Dorcas nũwetie kana nĩvethĩĩtwe na kũvothũlwa kwa aka aingĩ mawĩanĩ aa, ayenda kĩu kĩkunĩkĩlwe mũno, aiweta mawĩa ala makwatĩkanaa kwĩsĩla maũndũnĩ aa ma ũthwii wa ũkanganĩ kana blue economy, o na mũno mathũkũmwe nĩ aka. Kwoou ũu ũeke kwoneka ta wĩa wa aũme me weka, aiweta kĩĩ ta kyaĩlĩte ũtetheesya kũkĩlya mĩsyĩ mingĩ mũno. As we are at the formative stages, it is only right and key for women to take up their rightful place in this journey. In 2015, right here in Luanda, Angola, the African Union supported the first seminar of African women in maritime. I am glad we are here once again supporting the noble cause. It is our hope that the women seize the opportunities in the blue economy and build great prosperity for all. Kavindanĩ kau Mwandu Dorcas nĩwakũlya mawĩthyũlũlũko malilw'e mũno, aiweta maema ũsũvĩwa kĩndũ kĩu ta kĩetaa ũkunĩku viasalanĩ ũũ wa ũkanganĩ, na mũno mũno ũtei wa makũyũ. In Kenya, this field is getting top billing under the newly formed Ministry of Mining and the Blue Economy. I am happy to report that the Office of the Deputy President of the Republic of Kenya has made a great effort to curb water pollution and has started by getting up commissions to clean up Nairobi River. Nũtũmĩie ĩvuso yĩu kũweta nthĩ ya Kenya ta yĩyumĩtye kũkwatĩlĩlya maũndũ aa kwa kwambĩĩa ĩseso ya kũthesya Nairobi River, vala ũkũweta amũika aingĩ na amwaitũ ta mekũkonw'a ĩsesonĩ yĩĩ. Our youth and women shall be involved in cleaning up the river and planting of fruit trees and setting up eco-friendly systems and recreational facilities. As we push forward with the agenda of the blue economy, we must not lose sight of the critical role that women can and should play in sustaining our people. Joseph Kĩtheka, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Jose, na tũyuma kwake tũthi kwake Angelina Muse. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma ũkui wa kĩw'ũnĩ nĩmakũlya silikalĩ kũkwata mbau athũkũmi ala matanamba kũandĩkwa nthĩ yonthe myanyanĩ ya ũthũkũmi ũũ, ĩndĩ nĩmakwamĩte kumana na mathĩna ma ilovia sya ũtambũka. Vakuvĩ Akenya 4500 nĩmakwatĩte mawĩa ma ũkui wa kĩw'ũnĩ wa meli, vala amwe moo matanamba ũvikĩĩa kwambĩĩa mawĩa asu. Na ĩndĩ Angelina, tũelesye mbeange. Aineena na aandĩki ma maũvoo vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũũngamĩi mũnene wa ngwatanĩo ĩsu Stephen Owaki nĩwaelesya kana mũndũ ũmwe kwĩthĩwa na savalĩ ya ũkanganĩ no mũvaka akeethĩwa na kĩmanza kya silingi 150,000, vala waelesya kana aingĩ moo nĩmathĩnĩkaa kwĩmanza na angĩ kũlea kwĩkwata na kũlea kũthũkũma mawĩa ma ũkanganĩ. Tunaomba serikali ipeane msaada kwa mabaharia. Ipeane msaada kwa mabaharia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sisi wengine tumekuwa tumemaliza miaka 5, miaka 6, hatujaenda kazini. Lakini wakati unapochukuliwa kwenda kazini, kuna gharama yenye yatakikana ugharimike, sio? Kufanya medical, kuhalalisha vyeti, kutafuta visa, kufanya mambo yote. Na imekuwa ngumu. Owaki nĩwaumbũla kana ikundi ya andũ ala moosetwe mweinĩ wa thanthatũ nĩmaemiwe nĩ savalĩ nĩ kumana na mawũmũ, ayumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩvikĩĩe kũlikĩlĩĩla katĩ. Kuna watu wamechukuliwa kazini kuanzia mwezi wa 6 mwaka huu, si ni kweli? Na mpaka saa hii hawajaenda melini kwa sababu hawana pesa ya kushughulikia hizo vitu zote. Kwa nchi zingine ambao zinathamini ubaharia, hiyo ni kitu serikali inaingilia mara moja, pesa zinapatikana na kila kitu inafanywa kwa wiki 2 au wiki 3, mmemaliza hiyo maneno. Si ni kweli? O na ũu wĩ vo, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu Joseph Kaemba nĩwaelesye kana mũvango ũũ wakwatwa mbau nĩ silikalĩ nesa ũkavikĩĩa kũkĩlya ũkwati wa ũkanganĩ na kwaĩlya ũkwati wa kaunti sya kĩsũanĩ o vamwe na kũendeea kũvingũa myanya ya mawĩa kwĩ amũika na ala makũtetheka nĩ kũkwata ilovia nzeo. Langu mimi ni kumwambia rais wetu Mheshimiwa Bwana Ruto asikubali, asikubali hata kidogo mtu yoyote ama watu wowote kuvuruga hii sekta. Manake itamharibia ajenda zake ya mwelekeo wa mipangilio yake. Pili, mimi ningependa kumwambia rais kwamba hii sekta mipangilio yake ni local na international. Zile conventions zilizoko hapo ndani nyingi ni za international. Hii sekta ni kwamba walioianza kule walijua umuhimu wa maunion. Hakuna mahali duniani union ya ubaharia inatengwa mbele ya serikali. O na ũu wĩ vo, amũika ala maandĩkiwe nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ nĩmaelesya mawũmũ ala methĩĩtwe maimekũmbĩla vala maumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩvikĩĩe kũmakwata mbau nĩ kana mavikĩĩe kwĩyũkĩlya na kwaĩlya sekita ĩsu kwa kĩlungu kĩnene. I've obtained a diploma from Utalii College, and now I'm here working as a hotelier in Kenya, here in Mombasa. Currently, I'm employed by the MSC, and I'm looking forward to join them, to become part of them, and to become one family. The type of salary that I'm going to be getting and the experience in the ship and the work that I've been assigned to, it's a great honor, and I know it's going to be an amazing experience. And tukiingia upande wa mahitaji yenye mtu anafaa kuwa nayo wakati hii shughuli nzima inapoendelea, tunahitajika tukuwe na pesa. So tulikuwa tunaomba kama serikali itaingia zaidi kushughulikia hili swala, kwa sababu watu wengi wamepata hizi nafasi, wamechaguliwa kwenda kazi, lakini financially inawaleta chini, wengine wanakosa mpaka kwenda. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na tũyuma kĩsũanĩ tũke Ũkamba, MCA wa ward ya Kĩnanĩ Mathatanĩ, Francis Kavyũ, nĩwawetaa kana nũkũthakya mũtalatala mbungenĩ ya Masakũ wa kwenda ikundi sya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya matetheew'e. Kavyũ aneenea kyathĩnĩ kya mũsango kwa andũ aa mekalaa na mamutha me mwanya kuma Kyumbi, kyathĩ kĩla kyũmbanĩtw'e nĩ ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ. Vala ĩngĩ wenda asyai maumĩlye syana syoo nĩ kana syĩkĩwe mawalany'onĩ me mwanya na kũkwata ũtethyo, na ĩndĩ nĩ syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Francis Kavyũ ndaneena mbee wa ĩkomano ya asyai ala mena syana syĩ mamutha me mwanya kyathĩnĩ kya kũnengane ũtethyo na kũsanga mbesa sya ũmakwata mbau, kĩla kyatwaĩwe sukulunĩ wa mũsingi wa Bright Academy, ũla wĩ makutano ma Kyumbi, nĩwenda silikalĩ ya katĩ, o na ĩla ya kaũntĩ kwĩsĩla kwa mĩvĩa yayo kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana kũthĩnĩkĩa mathĩna ala matĩnĩkĩte mĩsyĩnĩ ya andũ aa me mamutha me mwanya, na ĩngĩ kũmamanthĩa myanya ya mawĩa nĩ kenda matonye kwĩyaka kĩ-ũkwati. Na tuombe pia serikali, tuangalie ni miradi gani ama policies zenye tunaweza weka place ambazo zitafanya wale ambao ni wenzetu kwa mipango ya Mwenyezi Mungu wamejipata katika ile hali, wanapata usaidizi kwa nafasi za kazi, maana Jacinta ukimpeleka kwa ofisi atafanya kazi. Kwa hivyo, na mimi kama mjumbe wenu nitapeleka mswada pale mbungeni ndio tuweze kuwa na ile inclusivity, upate wanaweza pata kazi. Na Ĩngĩ MCA ũũ Francis Kavyũ nĩwaekaĩla asyai kumĩlasya syana syoo ila syĩ na mamutha me mwanya nĩ kana ikwatae ũtethyo kuma kwa silikalĩ ya katĩ na ila sya kaũntĩ. Ndaumbũla kwĩsĩla ovisinĩ wake nĩmekwĩkĩa mĩvango ya kwĩana nĩ kenda kũmatetheesya kwa kwambĩĩsya mawalany'o me kĩvathũkany'o ma viasala. Tusinyamaze, come out, be seen, participate, because that is the only way we are going to make it and make the people who live amongst us with disability feel accepted and feel part of this society. It's not that, it's only transformative solutions that will make these people feel part and parcel of this community. Nake mwambĩlĩlya wa ĩkundi ya DECAS, kana Disability Empowerment, Capability and Sustainability, Jacinda Malonza, ũla ealanĩtye kyathĩ kĩĩ, ndaneena na vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko na kũandĩkĩwa ĩthangũnĩ na ĩtina kũalyũlĩlwa, nĩwaelesya kana kũvikĩa vu ĩkundi yĩĩ ya DECAS nĩvĩndĩte ũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya mbee wa 30. Ndenda atongoi kĩvathũkany'o evo ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ na ndongoi ya aka Joyce Kamene Kasimbi na atongoi angĩ kũendeea na kwĩyumĩlya na kũkwata mbau ĩkundi yĩĩ nĩ kenda atonye ũvikĩa ũtalo mũnene wa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya na ala aingĩ moo maendee na ũvinyĩĩwa nĩ mathĩna me mĩsyĩnĩ. Program, health program, civic participation, livelihood and advocacy. The idea, the inspiration was in me since I was a child, but it was provoked by the challenges I faced after I got severe disabilities from multiple sclerosis. The discrimination, neglection of people with disability kindled my idea, and in 2015, I founded DECAS. The parents need to know there is ability in any disability, and so they need to take care of the children with disability, support them well, because they have human right like any other children. They deserve good education, good health care, and social interaction like any other child. These children are great gift to them, and they should not hide them at all. DECAS is very much open for them, and we are ready to guide where possible. Our offices are at Chumbi Junction, opposite Chumbi Police Station. Nĩw'o kwĩthĩwa na mamutha me mwanya tiw'o mwĩso wa thayũ. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Bright Academy Chumbi, ũla wĩ Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Saa 2 na ndatĩka 22 nĩ ambothi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, nĩnzyokethete na maũvoo mbeange. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambi ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kĩlungunĩ ya kura, nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23, verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendee na maũvoo. Kambuni wa ndeke wa Maxfly Air Services wĩ ngwatanĩo na ũla wa African Express Airways nĩmambĩĩsya ndambũka sya ndeke sya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ilovi kwĩsĩla Mombasa nginya Zanzibar ta nzĩa ĩmwe ya kũleelya ndĩvi sya ũkui o vamwe na kũkĩlya ũtalii. And the reason we are launching this route, it's because we have realized there's a need to fill this gap. There's a need to get people out of Mombasa going into Zanzibar. There's a need for people to get affordable air tickets from Nairobi all the way to Zanzibar. And mind you, Zanzibar is a tourist destination. So that means the demand of that route is very high. And people, somehow, people need something affordable. We used to have a flight by 5:40, but now 5:40 has closed shop. And currently there are no longer flights between Mombasa and Zanzibar. So this is a very welcome development, because it will promote business between Mombasa and Zanzibar and also tourism, because Mombasa and Zanzibar are both tourist destination. And it was unfortunate that we didn't have a direct flight between Mombasa and Zanzibar. Many of the tourists that are going to Zanzibar now will prefer coming to Kenya for the game drives. And therefore, this flight will promote tourism not only for Mombasa but also for Zanzibar. Nthĩ ya Kenya na ĩla ya Eritrea nĩsyeetĩkĩlana kũvetanga isiĩi sya visa ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ndambũka katĩ wa nthĩ ithi ilĩ. Kĩĩ kyavikĩwa nthĩnĩ wa ũmbano katĩ wa President William Ruto na mũnyanyae wa Eritrea Isaias Afwerki, na vala ĩngĩ meetĩkĩlana kũthũkũma me mũamba na ngwatanĩo ya nthĩ sya Avilika. PhD CGH undertook an official visit to the state of Eritrea on the invitation of his host, His Excellency President Isaias Afwerki. Following warm and cordial deliberations between the two leaders, the following was agreed upon. On bilateral issues, one, the two excellencies agreed to bolster bilateral relations between Kenya and Eritrea, as well as improving people-to-people ties with a view to enhancing and entrenching regional integration. To this end, the two countries shall abolish visa requirements for their respective citizens. The two countries will also cooperate in the African Union in the spirit of Pan-Africanism. On regional and multilateral issues, two, the two leaders agreed to work together and consult on regional integration and safeguard regional peace, security, and development in the Horn of Africa. In this vein, the two leaders noted the need for firm and inspired leadership in the region, with a view of ensuring and guaranteeing peace and stability in the countries of the region. On matters of trade and regional cooperation, three, the two leaders underscored the importance of promoting regional trade and investment through developing regional land, sea, and air transport. Na nthĩnĩ wa vilingi ndũnyũ twĩkunĩkĩla mathooa ma malĩu kĩvathũkany'o sokonĩ wa Malikiti mũsyĩnĩ wa Wote, na Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũvikie vo na atũmee ngewa. Soko mbingĩ vaa Makueni ti soko ĩngĩ, ĩndĩ nĩ vandũ va kĩmako. Ngalama ya malĩu ĩkongeleka ũndũ kũkyete, ũndũ ũla ũtumĩte mĩsyĩ mingĩ vaa Makueni ĩyĩtha mũisyonĩ wa kũkosa kyaũya. Soko wa Wote nĩ ngelekany'o nzeo ya kana kwa mwene nthĩ wa ũkwati wa nthĩ vaa nĩ vandũ va kũkaya kumana na mathooa ma lĩu ta mboka, mbaa mbemba na mboso ikyambata kĩla kyumwa, mbemba kĩlo kĩkĩthi kwa silingi 80, nayo mboso kĩlo ĩkĩthi kwĩanana na mĩvae, kathĩ kanoko ke ũlũ kakĩtewa kĩlo silingi 240, nyayo nayo kĩlo nĩ silingi 160, nayo mboso ya saioti ĩkĩtewa silingi 180. Mbaa mboka ta manyanya, maluu, itũngũũ nĩsyongelekete vei. Ĩnyanya kĩlo kĩkĩthooaw'a katĩ wa silingi 80 na silingi 90, nakyo kĩtũngũũ kĩkĩtewa vei ũmwe na ĩnyanya. Na ĩndĩ ĩluu, na yĩla ĩnatesawa silingi 60 kwa kilo kyumwa kĩvĩtu, oyu ĩkĩtewa silingi 80 kwa kilo. Kĩĩ nĩkyo kĩtumi kĩnene ene nthĩ aingĩ o vamwe na anaviasala maketoka ya silikalĩ mũnene ũtate ũndũ vatonyeka kwaĩlangya thooa wa malĩu aa, nũndũ mena mũĩkĩĩo kana kwambata kwa ngalama ya mauta ma petroli nĩ kũmwe kwothootheeye syĩndũ ii kwambata. So, na tũkĩte ĩvinda ya masikũkũ, so twĩsĩ yu twĩtha tũitũmĩa sya kũua kũsherekea sikũkũ yaitũ. So twĩkũlya ĩtheeye nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩtweetha na ĩvinda yololo ya kũenjoy our meals. Mambo imekuwa ngumu katika uchumi yetu, katika bei za hizi vitu. So ni vizuri aweze kuangalia, watu tunaumia sana. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi. Na twĩlika Mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom nĩwambĩĩsya kambi ya mĩthenya ĩtatũ ya kũvundĩsya athaũki ma ũkũũ mũnini 60 ĩthaũ ya golf mĩongo. Na ĩndĩ, ũũ nĩ ũmwe katĩ wa makili, kana ano 60 nĩ amwe katĩ wa makili ma athaũki ma ũkũũ mũnini na ala mekonisye mathaũnĩ ma Safaricom Golf Tour Junior Tournaments. My name is Mwathi Gicheru. I'm 11 years old. I'm here at the Safaricom Golf Tour Boot Camp. I think for me, this boot camp is a way that I can develop my game and get better and learn how to do different stuff. I mean, we've started with the driving range where we're learning different techniques, swing speeds, distances, and just learning how to improve that to improve our game. I mean, it's an amazing, I mean, I qualified to come to this boot camp through the Royal Nairobi Golf Club Safaricom Golf Tour, and I'm very happy to be here. Thank you. Today I learned how to swing hard. I learned how to swing harder. We're learning about how to chip, if I have a 10-yard chip, whether I should bump it or flop it. We also learned putting drills, how our stroke should be, and how much we should hit it. My name is Regina Gashora. I am the president of Junior Golf Foundation. We are here today because we are hosting the Safaricom Elite Camp, where we have a coach from the US, Coach Jim Hardy. He's the Senior Development Officer, Director at US Kids, and he's here to teach our coaches and to teach our children how to have fun playing golf and how to become better so that one day we can have one of these children win the Kenya Open and represent us at the Olympics. So these are the best children, the top five children in the Safaricom series, the top five in each age category. So we have over 50 children here from around the country. They are the best of the best. They're here to train to be better so that we can now get to the levels of South Africa, Europe, the US. They're getting the best training program on how to be the best players in the world.